se tangata Vaa atau vai lau sila fanga Lavea ilola mai le telo fao sosonga Le ali iua o polonga Vaa sino mai o ala Ia pupula yo mata Ia la foa ini o leanga Vaa fo mai lobu tangata Le ali ila o faaolataga Lo ali I Yesu Lo matai Fafetai Ilo alofa tele mai Hua ola ilau famalolonga Le ali ie ua olangona Fafetai mole malosi No ali Wa ovaya ilo matando fie Fesoso animai pe alava Ilo nei vai Hallelujah. Excellent. Hallelujah. Yesu. Amen. Hallelujah, Jesus. Praise God. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Yele tua. Yele ri. Praise God. Thank you, Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Your love ai mai longana Fatono mai lo tangata Hallelujah. Lo ali Yesu o lava lo Hallelujah. ima faamanu Amen. Praise the Lord. Thank you, Father God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Thank you, Jesus. Tatu talo matu ia oe te mai ni tai au fo. Matu fa te tele no ua mawal ni a vanoa se lau lau ni matu te o mai ai. Mawai fu sa vanoa matu te o mai si o matu fa soi lo ni. A mission por kalamo ni asu umo na tupoina. Te mai a wana ma hawhi atu se mori le nganga whaatai i atu oe. Whaatai lau tau singa ma lau pui puinga e miso lau reo reonga lo mātu wola. Ia ora sai fua fui o lau whanau e o whalongolongo. Ma tuli mata ia le nei pua kalame le Vaa O Le Faaolataga i so sia stofi. Talo whaatai tele le tua ana le sia no e le au ria nei aso lei ma le aso matango fie.
Whapta iei le malosi ma le ola ue au mai. Ai a fo ngā ruenga sa whengai tai au le tua. Au o mau ai fo sa wanoa ma se lao si o mātou. O mai e whao ngaro mātou a wanoa mo oe. Mātou te tala noa ma whaasoa lo upu le tua. Ana le lei mai oe le ni tai au. Ana le fu ieo mata ma mau sa wanoa e. Pai ona mātou whaasoa whatasi ale lo upu. Talo mantua so mātou atu pelo sa moa ni tai au. I ana whontanga o lo whaangasolo. Mātou talo ang le lei oe le tua. Iai le ang le lei mara file mua lau fio le i whontanga o lo whaangasolo so mātou atu. Talo ia. Iai au whaamianga. Ia mese ia loto iai le file mua lau fio. O ni iai se ngā se. Mātou talo ia vea fui lau upo le yaso e whai ma vaila au au ngā. O se o whata o toria i mai o le tino. Talo o nao lau upu le tua. Ma ua nao oe fo i malo loa i tangata mai. E malo loa i tangata mawhatia. E malo loa i tangata ua loto ti ngā i le ne yaso. O le te talo le atua mantua i la tau nei tai au. Pa mia fo i ma o maltina le tua i au whaamianga talo i lau whaunga. Tō mai le langi mo i ma ua le yaso e ale lau upu. Mia o Yeshua no loisua. Amen. Amen. Ya, o farofa ma fatarofa tu nei tai au sa moro wa tu pele. Leo mai te watu ya, wa mo fo se lao ma sa no lei. E tatu te no tatu mafuta fu ni yaso. Ia le tua ni tai au matango fima ai le so ana. Ai u ia malu ne yesu. Ia fa tai le tua o le tua fa so. U ia na fiso inga e pe o so o vasare le sa urba. Ia ele mo fai ana. Ka ko ro pe au no ma le tua o a me fiso inga. O a me fiso wa le o langa ma se fuanga le tato te ye. E matau le tua me uma. Me fulane ni tai au whatarofa whawhero. Iatu sa moro watu pele. Io lato uma uoma pa anga nipo kalame. Ia ofarofa whatarofa tu ia te oe suafa manu malo. Iesu ke riso tatu wali imal tatu whaola. Whatarofa tu ia una tofi le tua. Whela se meo e maua mani maftanga ia. Alofa ngie le tua i yeilanga leo le tua. Wai foi au na satala noa ma o mailana tu whamonianga. O le te talo le Vaa O Le Faaolataga. Anga le lei atu le tua i hantu oe. Lai anga le lei o le tua mana whamunianga. Talo fo ia, mantua i tātou mātua. Isi wa lewa na tauto ai mai. E mai fiso fo i onisi o mātua hua. Whato a tau mai whainga malanga. Ia alo whangie le tua lau whainga malanga. Ia whapenao na yeilanga le lei o le tua. Mau fo iso wawanoa ia. Fai te mai te ti lau la au, ma ki lau le kio. Ia, e ki lau TV o e te matamata mai. Au ngare upo le atua, se le aisi o kako e tonu ma sao lumo le atua. Au le mea ta ua e manao iei le atua. Ia, vei ta tawang iau aunga whao ngā ina i le ngā ruenga le atua. Le ase vai panoa, le ase me e te au ngā i mo le atua. Le au ngā ngā o tātou. Ta rutu atu, tau atu ma whai loa atu. Le lei ma le matango fio le tua. Awhai kako ke whai mai e le lei le akua. Ma kau kia le akua. E whawhiwhera kako whakingoinga. Le lei ma le matango tio le tua le kako ke iloa. Ma kako aunga yaso. O le lei ngā le akua le ke kalangoa. O le lei ma le matango tio fo ngā le tua le ke whaasoa i te rotene. Longo ni e kaungo kako sapapani. Awhai kako ke kalangoa le upo le alofa. Kako wala pe o upo le alofa. Kako ua whakingo le mengo le alofa. A whai fwe ke alofa e ke karangoa le mengo le whamangalo. E kako ua whai mengo le whamangalo. Whamangalo aku le rua ke kua oi. Alofa atu le rua ke kua oi. Ia o whata alofa fo nita e aoi. Au na tofi fo le tua e sa ngafa ma le upu whaasoa le tua liva yaso atoa. Ia e miso le nita e ao. Whatarofa tu e la tau e sa ilungo le ea. Sa mwhai o le whaasoa e na upu. Ia lefta mahe atu.
ia le tua whaataisio tātou ta māmatua ia fiu. Hallelujah. E sangi koe ngā marosi e ringi koe inga sore. Oh, yes. Whaataro whaatu fiu lau sunga whengainga. Amen, Lord. Loe, laka mese aso ka whiloa mese ka mafuka mka rurima. Ia ai, whaataro whaatu ma whaafilo i atu nei tai au whaafilo i atu le Vaa O Le Faaolataga i le ai mainu e maore ala i ia le atua. Moni ma wha maoni. Peke ki e runga le Vaa, kauanga e ai. Kau sami sau supo, kau mafa sau supo, la se me maua. Ia haru runga le Vaa mo. Ma kau mafa sau supo. Supo ngā o samsamu. Hallelujah. Ia le tua, ia, whaatalo whafoi ni. Masiofo ni tai au. Ese fo ngi yaso, mai ngava yaso. Makwa ngafi, ese fo yang ngafi. Le usau ngi yaso, ese fo ngi yaso vi ia le tua. Waru te usu ke whai ngā ruenga. O ma nawa mai ngi tai au, sa wa levang sa whai lo tua wisau. Lo fau e ale tua, le lo matua ram ta upo ne yaso. Mele whaatalo whaatina. Taro wha. Talo whafo i lau sunga whaafenga. Whamalo lawa vi ia le tua i ola man marasi e mai le tua. Whenga iai oe manga luenga e mai se fo i le tau whaingo le upo le atua. E whaingo fie. Ai whaingo fie a ina ua iai le tua mai tātou. Ia le ali. Whaftai le tua. No. O le nei fo i awano tu mai mo tā ua. Ana le ai le atua. O le atua le na te au mai a nei i awanoa matango fie. Ai tau mawhai ale tangata e puloka. Tau mawhai ale tangata wane i maua. O le tangata o le atua le. O le tino. Amen. Yes. Ai mai le tino o mani se mea le nganga. Ka mawhai ko. Langa e lua mea ia e o whakasi. O le lei ma le leanga. O le nganga o le atua ma le nganga o sakami. O le ale mea le lei. E kawanga i se leanga. Kawanga i se leanga. O le ase mea o le i le nganga o le atua. E kau mawhai a fo le nganga o satani ma le nganga o le apolo e kau whai ofi e. Le fo kau te makamaka kako papai i telo teimia. E ni whapewho o ka aingo o a se rapasengi. Le ai. Whaftai le tua o. Le whaonga inga o ta ue. E mo ia e i kaimi e kake pe kau fori mai le sia, kau fori mai moi mo. Amen. Amen. O le oranga wai le ngā tia le soi puanga ma le oranga. E i kaimi wai le sia waenga le maka mai i ka kala le. Ala e aso unga rai. E fori a fusu. La pingi. Au kau. E le whapefu yo. Se le aia se a inga e le visi. Ui, amen. E whape. E se le maa ngia. E se sele nā saunoanga oka. E se le maa ngia mo mo. Moni ma wha maa oni. Le ki ore upo le pesi. Ta me yo se a inga e. E iai Yesu. O le aia kia. Amen. Se a inga e. E mo ia fo e kau vivesi taimi. Vivesi nisi taimi. Ai loa te sort out. E koe keu. E loa te teu. Nenga i loa ino mo le meore. O le tangata wa iai Yesu. Wa whanau fo wina. Sintama i taimi a. Ona ole mana onga ina ia. Awane i aini vesinga. Awane i aini whale tonu. Ole si meti atama. E maria foi o wai. So se meritina. E ele onga e foi le Amen. E se me learn mai e se me o mai tanto. E ele so vai ngala maka mai. E kau nga o inga tala ia me ka fai. Wa ka wo. Ya me sa. E se mi ka te vesi. Yes. Le vesi wo. O pisa ka meki. Ele vesi wo. O falo ka meki. Ya. O le skemi wa le uska. Ele so kemi wa le uska. Kasi nga me vesi ai. O wai ya yo nga kemi la ki te kau vesi kope. O le fa so. O le skemi ke vai mero o le la lo fa so o le fa so. A pe ya le te kope le ri. Aquilo lo kala ma. E fa tai le tua.
se tua inga alofa pe ngo fa longo vai so ngo ngia e se ngo fa so melo le alofa wa go fa pe la bona alofa mai le tua wo ya mai na le to tas ya le fano se tas se fa tua ya te ai ya mo le fa ba ngo o no ta inga le tua ya ka ku wo se ya ka ku wo le fa va la no finga le puang fa ka ku ba ku ki mai da lang ka ku ki o se o le fina ngalo mongi ai o le tua mo le malama le upo le tua le fina ngalo le kua inga ia ka ku wo le ola whaavau ngala nga whai le ola whaavau ma whai se o inga ia loa le a ola masau fua tangata ia loa le naka ngoa tangata me aru ia longo winga la arwhai o le o kakala ngoa tai aru ngi mal mau ki ngoa le me ki aru ia mal mau ki anghai ka ki o lo la whaavau e le whape e oko meki fo e le oko meki fo le aru lo la whaavau e whai kusi whainka a whai whainka ngaru kau tu e sa ngaru e whainka fo su ango lo la whaavau e iai ngaru anga kako ki whaia inga ia kako ngofo kako o sa iai e fo le whawhikau a whai la kako ke le sa whali ku ia ma mea longo vi o le kau unga fo o kako whawhangonga a whai kako ki kau lai le ala ma kako kau ngapa i le mea lefe mei lefe o ngale kua kako ki kau sisi iai e kusa ma le mea whaasingo manga o kako inga i kako maulo la whawau la mena kako misi a kako uskai le upo le atua ma kako uskai le mea whamile atua kako ki o e whai kako ki kau huu lo la whawau mo i bevesi e te sopo inga ngore kako iei i kaino whainka e le ai se ai amu ia se ai inga mei le bevesi amu ia se ai inga le pisa a konge i kau ki ngonga o ka whaalongo iei ma ion ngi ai inga le kai bevesi e le pisa ngi ai ia a ke fa ia ku ia kailo ia amu ia lato a ka wa ai ia bevesi ai le pe yo le bevesi fo le ke ka ku va ai ele tau wa ioi ai fa ai le tua sa moro o tinu pe ia ora nga mo i fa mau o ka ko ia se vai kau fu le wo e va le so sa mi le sa o le va ale yes e fa penga mar so ingol ka ku sa va ringa le ka ku sa va a ka ko le ka sisi le mole ma ka ku fai le fionga le tu e pe o fai mai le u ko le tu ka ku ke le ka hu le ala wala nga le ka ko ye mal mana o nga fu nga le ko ya o ma ta mama tina u so to fa fine au anga o le fina ngalo le ku mo ka ku e ka ku sa fa ngai lo la fa ba ngalo fi ngalo le ku ka ku ke famo yes o le fina ngalo le ku man manga o le tu e ka ku ye lo le fa va u mo ye sa mi mo o le ngai ngu ka ku ke ngu fo alma o le me ka ku ke ngu fo le se me nga me ka ku ke ngu fo o le pe se me fo le no me ka ku fa ma ku mo ye inga ia ka penga ka ko la ngala mo o ka ko ai fa fi ka uri mo le kelo o popo na fa kali le lu ia ka ko e lo se ka ko mu ulangi o la ile lang la o fa mai su o kialo o ki ko sa e ba ka ko an fa peri e se me o sa unga la me la ko sa wi ai o o ala nga sa wi la lo o ma sa unga su le me ka ko ke ngo fo le ling ko sa e va ku kako inga kako ia fa kasi mai ai amu ia la va nga ia fe me le ko sa vi su po ro ke ro nga fa la kako ke o ke ro po fe me o nga ye wa le fe me la ko e su pa masino a pe yang o fa ia e ta u ka ku ma la ma a fe mai ku su singa ku spa ia ko ia fi mai su yes he is coming. Tele mano no ai mau nai vai loa mai ai ta tou e toia fio mai Yesu a faila ele ai ni mau e mention ina mai ele tangata o e fai mai ele toia fio mai Yesu sa taulana tau mai fai loa mai ai ta tou ele ai mani mau ale atala no mai ele ai ni mau e au mai a ole ano mau nai fai loa mai e tato
E toi a fio mai le ali faaola. Mari o le faaola. Se le man na ia o le. Tinari. E risa o le kakele yo kamkau. Wa ko ma yo kamkau puan kau faawa. E risi o le o faalongo. Le mo faalongo se o le ke masangi. Kaka sa fai fi au matua sa alanga fa utanga ma alanga ko fio mai Yesu. Da langa le fai fi au le sa alanga. Sa la unga fo ilang fanga. Ka penga ye le so ka ku kio ai. E kai me fio mai Yesu e da ku ka ko. Le langa le sa alanga fi au le. O maliu la fi au. Ale wo mai lang fanga sa la ma ka sa ala langa e fio mai Yesu. Al kai mingi. La wa ala langa le ko fio mai Yesu. My gosh. O le mera ne e kako kei loa. E whesaua inga le whesaua i e leolanga. E whengi mea e alanga ta maa e fio mai Yesu. Ai o mai lako ala langa e le koa fio mai Yesu. Ai le se mau e wha maungi ai le toa fio mai Yesu. Langa i le mea fo le piforinga me o sea o onga. Piforinga o le tanto lunga ma le o onga o mea nga o hao mai i listangata. E le pio kako ki kilo i mori. Ia fai karia lako. A le mea tāua. O e le ke whaafonga mai moa marini tai au. A fai foi le ke maua marini po kalama. Le ua fai o ke ki o le mea le kako ke ngofo ai ma le lalolangi le kako ke ngofo ai. It's not our land. It's not our home. O le kako ulangi ma le kako malaela le lunga le whatali mai Yesu. E ele kai me koe fio mai Yesu e daku kako. Mai e daku kako e ngofo tupu whatashi mai ia. O umanga i saungia le langi fau ma le lalo langi fau. Mo oe ma. E tangata sa ka penga ma ola whatutua i le atua. E ele kai me koe fio mai Yesu. E kai me koe fio mai Yesu e daku kako o lang whanga. O lang kako o whanga o le atua. Au lato uma e la talia o ia ma whatutua i le swaka. Na ia vatu ia i o le manuea. Ka ua i kako o whanga o le atua. So long o oe ma o tangata whatutua i le atua. Ma tangata o talia Yesu e whai mo ngari mo whaola. O oe la ma o whanga o le atua. E leo ka ungi whanga o lalangi. E leo ka kongi kako o lalangi. E leo ni o le lalangi tātou. Yo kako o kangaka o le langi. E o le ala kako o ngofo le lalangi. Langa kau nga whai lo kako kiuki an kuinga mai kako ke ngofo i lalangi whai. Olea, kau le upo le atua. Ma fola le upo le atua. There is God. There is hope. There is healing. Amen. Langa kako nga langa mai kako le atua. Kau le upo le atua whaola inga tangata. Kau le wha malolonga e malolo tangata. Amen. E kau le upo le atua le aso ma le aso. Peke vai e wha malosi mai nganga paia. Peke le ilo kaukala e vaku nganga paia le upu lo ngute ki kaukala hai pe yoha. Ke le ilo kaukala, ke le ilo se upu, ke le ilo whai kaupis paia. E anga le hai le mana o le nganga paia ngai e wha mara malama mai e tau. Ma wha ngana lo nguku e kaukala ai. O ke le ilo kaukala. Me whanga ringo fia ke kala ngoa. E o ke le loa se merkus paia. E o ke fia pese i ingo le apua. Amen. Pe o ke le loa la ua, pe o ke le loa kaukala kus paia. O ke le loa fai kaukus paia. O ke fia o ke alanga i le atua. Mau fai vi inga i le atua. Mau pese i le atua. Le aso le aso. La me koe. A fai o sa o loko le kake wharongo fa me o le whaikalia o le oranga sa o loto. Tangata ma le whaikalia kake. Whaikalia kake whaianga me whai ngilaro langi le kako ki ole. La me le iso whaikalia ke alanga i le atua. La me le iso whaikalia ke alanga i lo kuole nga mui al malosi ma mui le ola i aki. Amen. Au kako uola mi soifua kakpiri o te kumkau. Amen. Au kako uola kako soifua ringa ila langi kako ki ole. Ya kako uola mau ki ngoa. Ya whaibi inga i le akua. Langole la eile ngau le akua. Ole pale ngau le atua. Ole ingaki ngau le atua la. Ole ubi inga i le atua. Use kaimi alanga i le akua ke maa. Amene. Te loa inga o kamala malama ngi me whaibi inga mal meore. Ole pese i le akua. Amen. E isi kaimi se kara lea. Ua roi ki ngae.
O ki kero tinga la inga pa fai lau vi o fai ala kala lo ko kele ki kiro leo amen on ika lo mo ya o fa kele lo leo ke lo ingo o mara lama lo le me ale le kala mai siki ko alanga ile tua ile ku afa mero se ko lo ki me ki ngala ngi lo leo ale nga mo ile ku fa ku ele o se leo ko le xanga fo akelo mai ana kaunga o inga foi ka ko la foi nga vi inga ile tua la foi nga vi inga ile ku ke la ngonga ile ku amen ele fa pe ngalo mu san ka fi sa ngoa o ye ke alu fe akele la ngonga ile ku ke lo ke me ke la nga ile ku ke la nga fa unga le ku ave ke la ngonga le ke la ngonga le piso le tu fa sta ya le tu o fai ma me fie ma me so mo dia ya ma o fai inga ile pe o ke la unga pe o ke le kala o lava le o ke fala ele ku la winga ke fa ofu lo tu o ke fa ula lo tu e pe lo ula le ula ke fa ula lo tu e la vi ile vi o ka se ma le ka mala malama ngi le mele ngala nga fio esele tu me lo mo fuari le o le vi inga nenga linga fa ya pe nenga linga la ngo inga mai kangi a kaku kalangoa foi nga ki kalangoa mai nga ke mata mai o makalangoa kongo ngi falele la ngonga le malu le tuolo ye le tuolo me nei le funga mai au ngale tu e fasoa e kaku maka mai ngole e kaku ke la ngonga le nei aisha dangole ngangole tuolo e finga ya nga ka wer kaku malama tataro fatu na yo ainga tataro fatu wo pa anga ni po kalame tataro fatu foi so matu tamate tai Australia ya miso au na tofia le tuol tatu mtanga wenga ya tataro foi si au no mata soale nga wenga inusila nei ya ia le tua ia na fai ma o mtai ya ai fatalo fatu ya la sunga le auna vai ya la fongia le tua este na tamai tato fei loa ya fatalo foi una tofia le tua lo fa pena na mo sa no matu ke fei lo e te le aso ma le aso anga le tua ai tasi silie le fatalo fa lo e so tato tamati tai e sunga le pa le mia no ya la unia al marietto ya fa malo le on sai malo le tawata I meti ngalo fa penalo fe ngai mala sunga ya le tua fa talo fa pa le mene mal ka penete ya miso sa mo a to ya e rola la cucinai o ke po le ten e alwani ya so ka ku kalkalmo ya ele ko ia se punga mai tua apule ava no chinasi ma ole o ka ko kusinga le kumailu o ka ko mta fa awa ma ngai o tato mta ku vai so mo ngi awo ia o ta fu ya taiwi ka u fa muta ke la o ma ngai ia mo te mi fa awa ku fa mo ko so o mai bo spasi me o sim ka ku salole por vai so muri de la anfu ni o tato mta mi salo penga le bua ia pe to ngai vai so ka ku ki a fa pe fu ngalo le sumor fa to nui e fai mai anta u pe a fa pe e wo e se kumo ya o mo vole sa no e fai mai a fa pe e le sa no mo le te mi e tu vai tato mafta ya lo fongi le tu ya tato to e fai lo pe te mo vole le malo si mare
Maleola, koe kariu mai ia, koe whaawau lea, ke longa le vai aso muli le vai aso le la anfua nei o tatu por karame o le Vaa O Le Faaolataga o le kitalo, alo whangia le tua lau whasausaunga lunga le ea nei aso. Ia me se fo na vai aso pe a via, mana ia fo lau kitalo mai mo ma ua, martina, ia, a wala wal whaawawino nei por karame. Ai eise mea ke vai me wale le lei, ese ma mie ma ua mo me ore, o le feedback. O le feedback a fai ki eise mea whaftai ai ngai o ki ngama ngai au nga le tua sa au mai e le ima se mea ka ke wharongo koe le li a kero koe o swai ngaro ka fia e wha au bau pia o ngā ma nei o le feedback au mai whaftai a mo la tu sa au mai feedback o mori atu le ngang whaftai nei au nga le tua Te au onga le tu sa fa so mai ma mori mai nga fa tai. O le ukua le ngo ta fia mai keep it up. E sirva le fa tai. Le tu le suma e moi am tona. Fa tai mo le fa la au ma fa mar au. Fungia le tu le suma ia. Mo wa pere ma rosi marola. Ia wane ia o nanga ta tu ke nai be se la tu ma sang. Ele faz ia, deixa fosse matina, ia le tua, ia, wakuri. Hallelujah, hallelujah, va fai foi tama, na le avno matango fetu ina mai foi lo tangata. Ia, o te fa tu ai pele upole ali, Fa talo fa tu ai foi ina ia au na maula tu fa tua mai no fo alu. Ia fa manu ia tele la vale tua ia te o tole ni taiao. E leo se ngaluenga whaingo fie la o tō ngaluenga lo na pāti ai le aso ma le aso. Ai whawhetai le atua i le ola ma le malo si fo ai na atu i ati o tō. E whea ngai ai ma le upo le atua. Ia, vi ia le ali. Ia whaamamana ina pea i le atua o tō fofonga. E ala i lana upo whauwina. Pa ia whaatuma wina pea le upo le atua i o tō fofonga. O matangata ola malava nei lalo langi o lo whapena o na anga ia tuai le upo le atua nei tae au vi ia le li. Ia o le tato mata upu na o le mata upu whaawau. Whai mai, uai loa e Peteru o na whai atu le o lana la unga le nu. Se mai o tō isara e lue, se ale mea to te o foai le nei mea. Se a foi to te pula toa mai ai a te maua. Pese i o so maua mana, masa maua mi o atua o sa vali ai o ia nei. O le atua o apara amo, mai saako, mai akopo. O le atua o tātou tamaa. Watu ina atu e ia le mamalu ilana au no Yesu. O ia na oto tu ina atu. Ma oto faafiti ia te ia i lumo pilato. Awa manatu o ia e te tala ina atu ia te ia. I ia le ali. Whai mai, o lai la unga Peteru. Lai, mana o a Peteru e tau atu i tangata. Le winga ma le ano moni na lai ona. Tu lai le pipili nei ma savali. Lai fia whai loa atu e Peteru. O tangata nei. Wai loa le tua. E le tali tonu. E le malama. Tingana whai loa tu. Iai le malama. Ai o lo pongi sāpea. O lo pongi sāpea o la tō mata wha le anganga. Amen. A le ta mo whai Peteru e mo muli atu le. Le mafua anga moni na lai o na tu. Lai le tangata lea. O le Yesu le na la tō fasiotia. Fasiotia Israelu mai utaia. O le Yesu le na fatula ia pipili lea. Na fatula ia Yesu le pipili lea. E hala ile au nanga Peteru ma Ioane. Wa fatumbu lia ile nganga pa ia Peteru ma Ioane. E tau tatala ile mana o le suafa Yesu. Le ana tu la ia ile pili le masavali. Wa o tangata ia yuta ia ma Israel. Tangata ina ala langa i fasa tauro ya Yesu. Tau mawhai ai whasa tauro le alii. Ai ta tala mai le tangata whasio tangata. Ai ta tala mai le tangata le anga.
e fasa tauro ia Yesu ele seme taulenga Yesu ele seme leanga oia o tau lava oia lungo sa tauro ona o tato wanga sala o lo tato wita foi le sitangata ole si foi na tato fasa tauro ino Yesu ole au mai o upu matala fati nga ile si usata ngata ole tasi foi na o tato fasa tauro Yesu ole fa putu ino me fa pe me iti fa pe yo tato molanga ole lava la tato te fasa tauro ina ilo tato wadi ma ave Yesu ilunga sa tauro langa le tato te ya Yesu ele lama o tato tangata ile mele tato te faya ele lama i tato o le tato te fasioti ale tangata o ame aiti o ati nga o afafita uli o te tono ngalwenga le tua ono sai langa no one's perfect ele se tono masa olumo le tua tofu mai tato mawai painga tofu mai tato manga sala tofu mai tato mafale tono na ole tasi ale tangata ya mi tono Amen. na ole tua Hallelujah. Loma na ole tua ia saola sabali ia teia Amen. ia tono masao me ai faile la lo langi nei ole la tau watu ia te oile asolene o tele tamao a inga ile o le la lo langi o tele na ni o la langi ana fe man mata yo no fe busuruiva lo sfuru awa tote solo ai o ne la lo langi lo yale monga male ele fa mole lo yai tanga o ye eli atu manga o yai ai atato solo ai nei o le langi le langi le fai mai Yesu e fa o ai na ila no fa nau ina ie lo ele fa na wale atua wala tele to e fio mai o Yesu ele o ngana mai o ia e to yo tato ma fau mo tato loto ia so uma e fai le ma mea e na nau yo tato tangata le o lea le o lo langi ai Yesu wale ai se Yesu lo wolanga pe ma o ia o te tau tino atu lau i e o whalongolongo mai ma e o lo mata mai o lo na naui o la langi ia o na o tau atu lea i le tae haone o le o alale na o le a avea o se oli o le o na o le amumu e la fia satani le anga wale e ai maso manatu i a Yesu malana faaolataga awa ena nawi lau oa wa ena nawi lau oa wa ame uma yailo tangata wa ame uma yailo loto ilau oa na awa le aise na nawo lo loto ya Yesu ma aile tongi ola tase ai afena au maya le tua ya te oe mahau le na fa ye pe te ruma yo anel ngal wenga le ngal wenga lo fa lea le ai mase taxi na la mea ina le pili lea wa fai mama sani le ai ngale ave le pili tu i oi talangi o le fai tu ol mal malo matanga o fie ai sea ave ina ia maua me ni tupe e fa tele mai ai ni o la langi mo i la to pai lo la to le mala malo la to le iloa o i ole a fa pena ona fa ola ina ile nganga o peteru oyo ole pipili ole a fa tula ia ile pipili wasavali le te pena fa fea ai fa mai o tangata valea e o fole tangata poto pena fa fea na fa tula ile pipili ile tangata valea a fa o tangata valea ai tula ise tangata pe fasao ina mai sanganga yate oi oka fa mai oli angelu le langi ile nganga tasi a salamo ma fo yatu le ali ona oi bi ia le tua ia le tua ya peteru mai yoane le langa luwenga satu ina hatu o la loto atoa iluma le tua fai ai langa luwenga sale fai o sola poto sola tamai ma sola loa
na fai ina ua iai le nganga pa ia o le atua i to tonu iai la ua ua nofo mau Yesu Keriso to tonu o la loto le ana o ai e fai le ngaluenga lea le ngaluenga ina matango fie le ofo i tangata nei e fa fefea na fai e Ioane Peteru fa fefea na la fatula ia le pipili lea ale na talia iai Peteru Natalia iai Peteru o tangata i le ana tau fasio tia ma fa tau lunga sa tau o tangata na na fai al vavenga i le pili lea ai fatino e maua o Ioane Peteru na ma fatinoa au Yesu Keriso na ia fatula ia ese le matango fie o lau au nanga i le atua pe a fai nei e fai ma le loto fia fai ma le loto ua ngā wai ua ana ua mata le loto e fefe ai i le atua e fai se me leanga aia ua ta ngofi fai mai na hi ua na nofo awali i ua lai la unga atua Peteru ai alae e tamo faya awali i e fai se mea ina ia ta walea ai ia Peteru ma Ioane ele ai ele ai ma se mea na o ia Ioane Peteru na o na lato tango fi pupu e ma ave fal pui na ave il fal pui Peteru so wa tale ono le fiafi se ia malama la le tai au ai ave la tu tono fal pui ai ma fesilingia Peteru ma Ioane fesilia iai pe na fa pe fea ona tu lai ia le pipili nei pe ona mafai atu le vai aso utona e alu nei e fai le ngaluenga le tua ma lou loto iai ma lou nganga atoa lo malosi o lo mafau e te fai ai le ngaluenga le tua ma ua ia e tali tonu wina lo atua ua o le atua lea o le atua o apara amo le atua isa ako ma Iakopo ato foi mo tato tamba mai tato malava le lo le atua lea o le atua na faia na ave le atua le mea malava ya Yesu pa fonga le mai na ave le atua le mamalu le faiva venga me ya na ave le atua ilona alo pele to atas lena fo ina mai laulangi fale nganga mai lo mafau fa mole ena nau alo loto ina yeta to wo mai le ola fa va ena nau lo tangata na ya awane ya se fano pe yo Yesu le fa mai le upo Yesu awane ya se fano pe al watu le afi fa va ia o ma tatou le o mai fa ole nau ta ingana o lo iai lo tangata na ia fa le nganga o tatou ma fa po tatou winga tuai na tatou o mai tatou laulang se ave ese fa mole ave ese fa winda lo tangata fa pa ia ina lo wolanga fa mamaluina o ele tua ina ia ela ngona le fa tawa ino le upu le atua o lo tautalangia le nei tai au o lo fofola ina atu ilumo tato wa inga pa ia le nei tai au fa mole utangia ele o se upu tala matito o le upu le atua utangia ma ia le nganga pa ia le atua i tonu ya te oto o lo fa longo mai o lo sila mai lunga o penga ta failangi o alanga atu ai le upo le atua le ai le toia fio mai o Yesu ai tele yo ni mau na fo iai nai ile matai ona lua lima na iai nai ile matai o tusi malavalo sau ai mau na le toia fio mai o Yesu afio mai Yesu e apela na fanau o lana fanau o ato toa ia ile faolataga le atu lana fanau e loa famaualalo
e lo sama vali le ala ma le pumoni e mata utia le atua le atato te au na yai o le atua fai va venga o le atua e ola o le atua e paia o le atua e mamalu o le ale tamba fai o le tangata e toi la lolo tangata paia mo le ali pela lau mai a oe o lo fia paia ma lo fia mamalu e te paia langa foi le te fai al me o lo mana o le atua i lo wolanga e te paia e te mamalu e fa mamaluina o le atua ai sea langa foi le sila mai le atua la te nga lue la te fai ala na upu le aso ma le aso awana la tasi se aso te fai ai le upu le atua aso umbalo wolanga ale ai asa me fai lo fale ki lo TV pese me vi ingo le atua na e pese mai aisi e kalesia alanga oe vi ia le atua Efele leo le atua. Hallelujah. Fai mai la ia. O whanau o tau ale au perfecta. Male fea ngainga sa fai ai le atua. Mo tātou tama. Wa whapea mai ya apera amo. Vai va ai la ia. Fea ngainga apera amo malona atua. Fai mai. O so lau whanau foi. E manu ia ai ainga malawa lalang. Pole arko akele o lau whangau. E iai lava lo watali e totasi poso wa fine totasi. Ole tamai titi na lewa. Fai mai e manu ia ai. Lo ainga. E manu ia. Ai sea sila iai le atua. Sila iai le atua. Pole la lo fai mai o oe e amale se tu ai pea let them talk to you God knows your heart if you are got a pure heart so why you worry let them talk awa te popole aua te manatu iai. Aua. Tu ai pela langi. Failo lato la langi. Ai tu lo loto i le atua. Tu lo wanganga i le atua ma e vivi. I lo watua. Tato ma pale ali o ngalwenga le atua. Le ia se tasi na faya le atua e alwe faise mele anga. E ele mana o le atua. Mana o le atua tato to mai avatu lo na vi inga. Tato wa pale ali tato te ofo ina tato wo langa mo le atua. Le o sola langi tato wa tangata le langi. On tato wala langa pa le me alai fai langi. Alanga vi inga le atua. Fa manuina le atua iona vi inga. Langa o le atua e afio ese mai lo nofo ali. Ona o le vi inga tu ina atu e lau faivo. Oe ana mama tau i le atua. Aua. O tato. O le wo tau sa o atu al tai au nei. O tele o ni o la langi nei. O tele o ai. Eleina o la langi nei. Famole mole. Te fai lo atu sai au nei o lo sila mai le mamalu. Ma le pa ia. Sa moa poto. Sa moa salalau i tu e fal nei la langi. Eleini o atala ile la langi nei fa o ina tala yo langi e pese lo fai me ma vi inga le atua ile o le upo le atua fa o ina lo tangata o tele o ani o la langi nei langa lo yal monga male ele fa o matia lo yai fo tangata o ye ele atu manga o yai ai o ani o langi fai mai ele ai se tasina te fai ona nga o ia No one can steal your rich people from God. Amen. Amen lo loto. Ile upo le atua. Pe afa manino nei. Ba esa ili matua. Matua. Yana nau yailo loto. Le upo na matua sa ili. Na nau yailo tangata. Na nau yailo mafafau. Na nau yailo wanganga. Ile upo le atua.
Ona tango le atua. Wa whailoa ma wha matala. Ma wha ahali mai a te oe. Le mea lo manao ai le atua i te oe. E te tauina. Te wha ailoa. Wha ahali atu i ona tangata. E moni ma wha maoni lana upu. Ei, anti ke riso yo fefeo ai lunga awala. Ai e sa ilia o le upu le atua. E te iloa matau. E te iloa ai yava. E te iloa ai whaalo alo. I lo atua lea e te ana ia. I lo atua le whaia mele leimo o e malo to o lua malo a inga. E le whaavale a ina ai o e se tangata. Wha mole o le upu o le atua. O le upu e paia. O le upu e ola. O le upu e matau e le tangata. Ma fefe e le tangata. Yanga e taua lo tato wiloa le lei o le finangalo le atua. Pei o pe teru mai o ane. Ia vai lana fai mai ale awali ina wale maua se. O se awala e tu ina atu wai tangata nei to alua te tono le whanpui pui. Ia lea. Te ia leo to e fai mai. Ia tu wai pe ia e o. Vai tala. Wasana la fo wai ia le tala. Ai sea. Wa fo ila wai loa. Ele ai se me tau le ngai nai. Pe te ruma yan. Ele ai ma se mea. Lana fai e pe te ruma yo ane le ngaluenga le leile pipili. Ina ia fatu lai de pipili ma fa sa va le pipili. Amen. E ala le ya Yesu ke riso le atato te au ona yan. Ala ya Yesu. Awa ana le ai pe te ruma yo ane. E fa pene ya o fa ya le ambi o le ainga le ave o le pipili le fa no foi o fa tso ave fa no foi o fa tso. Ai awana ti ngalo loto ona o le upo le atua. A fai ti ngalo loto. Ya e ono sai. Ya e lava papal. Ya e tali tonu o le upo le atua. O le upo tato te manu ia ai. E le manu ia ina al maainga. E ai o le maainga. O se mea lofa fo i tonu o le maainga na malo loto mai a. O maa faya le ami o le maainga e au vivi e ital tama. Au le o tele kea se tangata. O tele kea. Po o fea le malu o te haru iai. O te alanga i vi inga leanga le fai mai salamo. Alanga o i vi inga leto. Leto ma fai ona e alanga mai tunga mau. Fa fena e tu alanga mai tunga mau wai ot. O le aiso wanga. Ai hape a tamine o le te ola. Alanga o i lau alanga tu watu ai. Pai. O le tangata. Peye. E masalo i lau alanga fa mai. E alanga. Ia e loa alanga. Ia ala o nao le atua lai loa lo loto. Le nao le atua i loa le lei. Le atua lo loto le amatua i lau taulanga vinga. Ale telo taimi. E ita i o tamai te au iau vinga. O te le kea iai. E ati le aino alanga. Leanga ele se vi ingo se tangata o le vi ingo le atua le tato te amatu. E whamanu ina ai ma whane le ina ai le suafa o le ali. E pa ia le ali le tato te alanga ina i le asama le asa. E ai, tato te le whaia ai o no se vai ainga stangata pe o se mea ua tato masani ai. Ia tato whaia ma le tato loto le lei. Le tato loto mama. Le tato loto wa uma na ta pena le leina. Au wale fina ngalo le atua mo tato ni tai au Fai mai ia. Fai mai na tu wale o. E pe o le fase fulu o tau sanga le tamai titi pipili lia. O pipili ai ale nei tamai titi Ai fa fetaia pe te ruma yoani. Oka. Ise ngaluenga ma naia ma se ngaluenga ma oai. Na fa pupula ina ai tangata le tonu nei. Na fa iloa ai tangata le tonu nei. Le ai. E iai le Yesu le au na ye pe te ruma yoani. E iai. Apena foi le tatou. Le tatou te au na le atua e ola. O le atua e pa ia, o le atua e mamalu, o le atua fai wawenga. Amen. Ele te tatou wala fai, ya ele neta e au fou, ona o le atua. Le atua matangofie.
le atua fai me mafai o le atua na te sila fia ina o tatou lau fai o mo tatou ngutu i le aso ia tatou fia tau le o le atua ia tatou savavali ai mai ia o lau ina i te tono o tatou tangata po o ata lai fai mai ate oe e o le fia pa ia o mai tai lali anga fai e te pa ia wa fa pa ia ina oe le atua wa fama ma ina oe oe pa ia lo wolanga na e ola ma ia e le tau mateina o e tangata e le tau mateina lo wolanga aua ai e te popole fua ima i ave lau o e whamanu i le atua a whai ana e ola mai se ainga to a anga i le lotu to a anga e o e whaivi ingo le atua ia e te ola mai foi o whapei au Timoteo mai ia loi o le tinao e unike o Timoteo saua ia e unike o mai a Timoteo lea la whamanu yang aisea whamanu yang o le ainga mai le atua le ola tapuai le ola matau le ola ana whapena la Timoteo le na manao a ia paulo e whamumola me pa Timoteo aua te tineia le la me pa Faliali Yesu Keristo ilo wolanga. Failoa Yesu ya te oi. Ai awa te faalialo tangata. Awa. Faliali Yesu fa molmole. Molmole faliali Yesu. Awa faliali oi. Yang ai le sau me mawai. Ia le atua nei taiau. Ia le atua. Ya fa manuina le suafa le atua le taiau nei. Eva aila le umi tele na pipili o le pipili le. Fase fulu tau sanga. Alea ana le faya e Peteru ma Yohane sangalu wenga lele. Oka. Faila wa ofo tangata. Ofo tangata. Alea na tango fi fasioti Yesu. Wa abe Yesu le fatau tau lunga tau. Ata tala mai pa ora pa vai me wa langa ne yai a le fasioti tangata o le tangata le seunga o le tangata e alu le atua le o malama le atua le au na yai e alu fa loto lua e alu pe e alu au tango pe e folinga mai na le alanga i le atua ele o lo po le alo na malama anga po le ale na atua le atua po le ale le o le atua lai lo na olanga ia le ali ia tama oi la vai a te o inga amen ia le ya fo ila mai a te o lo inga tama au lava ne ia i ma tolo vi inga au ne ia i ma tolo vi inga le atua ia foi la vale vi inga ia te oe mai le ta ele o matou loto. Yo matou loto e nuti mo moia e ma male le ma wata pena le ina mo oe. Fa foi a toi lo vi inga le taia. Tuna tu. Ya, yele tua na yele upo le tua yo upo le kue fo wa so se tai ese mana yo mo tanga ta pena yele tua yo mo le pulenga fa tai chinai ka pena ina fo manta o ni ma yaso me agarrungai ko ling lengi moni fa maoni e kemi e pese e tangata i o le lalolangi e kemi pese tangata o mau o kele nga kupe o kele nga mea o kele nga ta'vali arfesili o fape i lo o langa o una mo lo o langa tapuai mo lo o langa sa ili le ile ise mea ile lo pese ile o le lalolangi ala fu te ta pena ma fa tu mino o fa le nganga o le langi te mau a inga le upo le tua mele morire ngang fa tai le chefia ero ele ko ke ro ma le tala le nga me ma ta fa wa le fa ma ne yo pe to fa la langa tulchina ole me ma ne yo i ofisili le ko fisili yasola
Io, ma che ni le fisilia, o le mana, o se mana wai, fisilia ngal vaenga le Jerusalem le o vaenga inga, o le fisilia o ya Petero maione o le mana o inga lo fai ia le mere come kikire, o le mana mai fere mana le ngal fai, se mana wai, Oina ka koia o wala ngā manga ngā oi whaina ngā runga i o le piri le. Ma whai a kūr ki piri. O le manga oina ngā ka koia o rua. Oina ka koia o wala ngā manga. A oi fo i o ngā manga. Ke roi. O le kaimia ke karia Iesu e whai mawari, mau whaola. Ma whesuia inga ro o langa. Sa e leanga sala. Sa e leanga ko kongor kongu. Sa e anga ngā oi kongor kongu. Sa leanga lo langa sa kamaleanga sa e ola lo langa ole tracks lo langa o vaila au ta sa inga ole taimi la ve fesuia inga ye le tua lo langa o taimi fesuia inga ye sulo o langa we sau ma le leanga we sau le li talia ye su e fai mo ole kaimi ya ki karia ye su e fai mo ri o faula fesigi lo yes fesigi lo tangata e ke o su ya lo langa o feme ki sawe mangame fo. O inga sawe feme ki sawe mangame. O le mo sawe poco o kala yo. Yoi. Poco e ko vale. Amen. Vai alo le loku kako loku mai e ko sa ko alu ngalo ko e foi aku ke alu ngalo. Le loku paki. O le loku ka fili. Kelo yo ingo e fai ngo ni ka po inga. O le fai ngo Pentecosto. Afe mai o lo Lord. O fesili o mai e kua ki ele ngakarenga. O karkelo me o ya oi. Kelo e o ainga kuri e sei mo o lo ainga. Kuri o lo kama, kuri o lo kinga, kuri o lo kufafinge, kuri o lo Yesu. Kuri o lo kuangangi. Asha. Onga o Yesu. Amen. Abana ma hayar karare. Praise the Lord. Le fe mai pe keru mai yangi. Ora kanga kare ko fa sa ka ro ngoyo. Le kanga kare ko fa sa ka ro. Le kanga yonga mangala. O ia nga le yonga mangala nga ma fa ya iba venga ya. Le kanga kare ko fa ka ro sa ka ro. O ma o ia nga yonga mangala nga ma fa ya iba. Le mangala nga ma fa ko pili le manga mai fe. Manga ma kanga ro sa ka ro. O ia nga ko wa ve ngoyo. O ia foi nga ya o mai mangala ya mau. Oh yes. That's right. Nga ma fa ya nga ro pili le. O le kaimia ke faola ingai. O le kaimia kalia Yesu e fai mo wori faola. Amen. Puri o lo kinga. Ko fa sao e mala inga. Ai wongi ngalo. E uia ina kula fo ingo e lo ka mamaro kinga. Ai kalia o Yesu. Kala ngarkus pai. Amen. Kala ngarkus. E uia nga kula fo ingo e lo ka mamaro kinga. Ai kalia o Yesu. La ya Yesu. Ame ke pupole. Right. Vai a pe ke lo mayon. Ele pupole. Ele mama le nga nga fai. Al ka o la nga fai. Wa ka o ko ma ka ki o Yesu. Yes. Wa ka o ko fai va vengo Yesu. Wa ka o ko fa malo lo ma yo Yesu. Yoi. Amen. Wa ka o ko ma ka ki o Yesu le o nga. Glory. Ma ngai kala pe ke ru mayon nga fai mai. Le fe sili o ke ngaka o yonga nga manga. O fe me nga manga nga lo mai mo lo fai. Lo mai fa ku ke pi. Afer manga yor kali la urida. Or kanga kala len ko o ave fa sa ka u. Kanga kala lu or sa ka u. O yer nga ya o mayer manga le ma o fa i va ven ngai. Aya oi. Ngai ka ko sa or ke ngai fa o lai ngai. Ngai ka ko sa or ke ngai fe lu inga ye le nga pa ia lo loko. Kuai. Malo tanga ta kuai e fai maka ka fo. Nga we kalia Yesu e fai mo wori mo fa ola ngai ka ko sa. Ele fere wa inga o ele fere wa inga selo.
Amene. Ele fere wa inga se loku Pentecoso, se loku Assembly, se loku whatever loku le alanga i whaolataga le atua ele fere wa inga le loku le olanga o kangaka ngai. Amene. A o lou olanga fo. Ele fere wa inga le loku. Langa le me fai se loku ngali liu lou olanga. Amene. Yesu. Le tangata la le kau le sa kau o ia nga fere wa inga o nga fere wa inga. Yes. Le o kape ngai ai. Glory. Le o ka ngofo fa vale vale ai fa pe ngai ruma isa o Yesu wa ka vale o Yesu. Yes, that's right. Tanga ele kai me fe me Yesu. Amen. Le o le ie ma fa ma o ur fa mai. Yes. Ur fa mai ele fia o lo. Amene. Amene. Amen. Esel ma ngai o le welcoming o ele tua pe o kai me fio ma Yesu e vala o. Amene. Amen. Ma ngai fo le tala tina ma semno nga tina ni. Ola ala skai me ko alanga i le kua. La ala skai me ki fa kari a fe nga ke mai. La ta sang fa kari a se e malo singa sa le ke vi. Amene. We be right now. Alanga right now. Lunga lo moenga o fe me nga ka oko ai. Au e maua me le upo le tua alanga i le tua i longa vi inga. Fai i le tua o fia kari o e fai mo wori mo faola. Yes. Kei loe. O ngai mo wala wa bango. A fai o ngai ki maka mai wa i lo wale se wale o ngai wale skonfiki. Amene. Nga ole kua e malama i lo roko. Yoi. Nga ole atua a o mawalo wola o mawa se ola o mawa se bangoa ki alanga i le atua ma e fai le atua. Le atua o mga o ki kari. Who knows? Who knows? Oye que fakan kari. Se e malos. Se maua si seu malos si ko e vakore. Ale na so malos ko e maua. Angai maua lo wa bangoa. Ake wa ave o ele kua. Wale isa bangoa. Ele ai so wa bangoa i lalo ku maua ki ko alanga mai. Amen. Praise the Lord. Ele isa bangoa. Oya, fa ma ko alanga mai wa e ku maua e wa e alu le me le ka ko mo so wa bangoa. O lai ke ngofo ngoro moenga, o lai mo lo soifua, lai mo lo wola, ke ri fa pe. Fai fo wole me fai nga yo lima, wole me fai. Nga ole tua nga ke sila fia lo woko. Amen. Yoi. Alanga oi le kwa kara ngolo woko. Kilo. Hallelujah. E fe so kai le lo woko. Lo nganga male nganga le kua e malama. Amene. Ele ai se malama ele malama se fai fe au. Ele malama mai lo tolua, ele malama mai lo fangau. Na o e male tua e malama. Yes. Na ole tua e malama ya oi. Glory. Ame ke le fai le kua. Ya ole asaba ngo mo. La mele ko lo le ngo mo. Amen. La mele ko lo le ngo ke fa pe ya fio mai o ke ngo fuku mauro. Eloi. Ai longa kan kwari minga o ele tu. Amen. Masalo por que minga mo inye yo fonga la mo kwa ave ele tu mo faki ki e longo fuari la si o ele kwa. Yes. La si o ele tu yo ma au. Vai de manga yo kala pe cheru mayane. O ko ngare ko ki fai mai po femenga mai le manga. O le manga nga o ka ngakaren ko ave du ngona au le fa ka wai. O ye nga ya o mai le manga le ya ma wo ma fa ye va venga. Yes. A fa fo wa ka Yesu e fa mo wori mu fa ora e ke ma ka o Yesu ngo Yesu ye lo volanga. A we ke ma. O ya la ma ka o le ngo fa ye Yesu o su yo lo volanga le anga. O le su yo lo volanga matanga. Ke loi. Menga lenga. Ave Yesu sa tau. Ele mai Yesu. Ele mai Yesu le matanga. O le matanga yo le menga ftadi Yesu fa. O ma. Ave lunga sa tau ele mai Yesu. Aisha. Ngaru ngoi o ave ngai ele sia nga sala ele se men afaina. E ngalu a se fa nga ngai lo matanga.
Se inga ngai lo matanga. Se inga ngai lo wang sala. Inga ngai o leanga. O fale tong. O ma ua maltina o ma fale kong. Praise the Lord. Me fo ngai renga. Fie pesa ile tua. Ma fie alanga ile tua. Ma fie kau le upo le kua peka kere iloa. Ma senga. Kau ile tua ma kau kangaka. E ia Yesu. E ia le ola e whaavau. E ia le si tianga. E toi a fio mai Yesu. Amen. Sa mora watu pe. Praise the Lord. O le upunga le tua mo ema. Hallelujah. O le upunga le tua mo kako. Hallelujah. Ma ngai ai ore. Kei loa ma ngai ore upo le tua. E fōu wale upo le tua ke ni. Praise the Lord. Henga la unga ngei ko saurisia e fōu o le me ai e sua malie. O le me ai e fōu tangi uma. Amen. A o le whamalosi le upo le tua. Aua ke mā e kau le mea ngā whaia Yesu mo oi. Amen. Ka kou iu kako whaola inga. Ka kou whulewa o e whai ngā ua e maua le poto ma le tamai le upu lea. Lo mga a o amu ia o e pia whai wa e whau umai le upu lea tua. Ai lo maua so wapa ngua ke wha soa. Eisea, ele ma whainga e tau tala e wha soa le upu lea kua. Aua kumuro ma whau le upu lea kua. Awe tau. Ma Yesu e kou wako e whaingu malama ma so. Papa tisa atu ya te la tau le suafo ta ma, le alo, ma le nganga pa ia. Pai vai. Ma verka koma luanga le ngau. Ma umalonga e kumulo ma fau ma fa kumu e ile kingo le ngei, ile upu le kua, wa e maua le poko, wa e maua le tamai mai ile upu le. Alu lo. Alu lo tau. Alu tau. Sepe ke le fai aua le fai au matangata. Amen. E ke alu fo ya e fai lau loku fale. Alu e tau le upo le kua. Siki God. Alanga i le tua. Pesa i le kua. Pe ke alu aenga le fai o lau vinga. Ke alu lau fai soanga i stangata mo kukalongo. Mole koe au ilo. Ke le fai au ki au kou keo mai. Au ke fai au ki au kou au e fai lei. Kou vi inga i kongo lau fale. Ai lau fai ngau. Ke alu le kaimingi lau kako iei. Saua koe ngau e. Sanga ngau ai oma e kia kongu ia oi. Mai lo fa nau. Hallelujah. Mai ko kongu lo sio manga. Mai kongu lo to fale po amen. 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 Ele fa pe wole leuma ka ko. Ele fa pe vo ka ko mafuka ma ko fa ngau ke lo kaini. O me taua. Au mai e ka ye o pole ko. Ka ye da wala savali ai. Ka ye me ngofo ai. Fa kongu le lei. Langa ka ko kele mafuka pe ma ka ko fa ngau. Ar ka ua ye fa lo ye se pe ka ko ale skai ma le fa no. Wai worry. Awan me ka ua ye lo tangata me ngofo ye lo ka mi ki me savali ai. Ye lo ka me ki. Ye lo ka me ki me ngofo. Amen. Ye lo le fa ma singa kom. Se o we pe aka kwa fari no mi ki. I'm not worried. I care about my God. Amen. Alo fangire tu alo fa se samu ni fia. Oh, se ai la fuyo. Ko fa fo ni alo me si muro. Ya. Alo fa pia marose como no yo peta masina. Hallelujah. Ya, alo fa tu lo singo fa ton talo fa anatomia. Alo viele tu moria to lo fa ana. Amen. Lo fa tu mo ore, fa tu malole. Masuta mai. Alo fa tise ngasu. Ya alo fa viele tu. Aleluia. Alon masuta mai talo fa ana. O fa lo singo fa ngai. Ya le ya. Alo fa foi la fina ya Gloria.
Amen. Iere ma le lo pole tua Hallelujah. Ta ua whalongo, ta ua le sta. Hallelujah. Vi iere tua mo le tolo whaanga mo oi. Lo whatu ia tise. Ya. Malo. Ya, karo fiso kari. Karo wha Fred Smith. Ya lo whatu. Ya Fred Smith. Iere ri. Alore mafuta mai. Hallelujah. Iere ri. Ya. Malo so fua whatua Sarah. Iere ri. Lo whatu. Alofa tovia lorisio. Ya, se fua manuia lau sunga le. Pura aonga. Lau mua. Ulale na futoa. Ulale. Ya, alofa atu lau sunga mal fatua. Malo se fua manuia fro. Alofa fatua. Ya, se fua manuia emi. Tavete. O lau sunga le. Fatua. Malo le mafuta mai. Se fua manuia lau sunga. To sivi to la foa. O temu. Malole. Mafuta mai. Iere ri. Praise the Lord. Ya. Se fua manuia lau sunga laisa. Ya. Iere ri. Pai lau sala. Malo. Iere ri. Malole. Mafuta mai. Ya. Ke roa ngai. Ya. Maru watu fo ya fo wale la watu lo swaf. Era ese channel le, ese channel le e wa iri sibai. Ya channel le wa khunu ya channel mule telenga fa tairi. Ile fiafi ya ke lo upunga le tu mo ka ko. Hallelujah. Alo fangie le tu ya. La mai moanga ma lo fa sa ne ya so ya. Le wa. Sa va la tal ton ya tatu tengel tas ke pe kau ke metinga ma pe ele morfia makala kinga ya ka po tem mo ya tu le partai ya pa malo lo sunga fatonu ya ono le avano fo ya ero la festa tu talo e fai volta tu tau ya o ta ko ya so muri le la anfo nei tatu te mafuta tu ai lunga nei ya se yo ona te fa mata mata tu Ato via o te mai ni fiafi. Amen. Ele uma le nganga whaatai ma whamunu i ato ai. Ma whaatai lo wang le atai lo whao ua. Whaatai mātou te langona ina lo pai mai le Jesus taini. Mātou te whare mai tolo ni whare mātou te langona i oe le atua. Amen. Te o mātou loa te le tūla ko ina I mātou e moni ma whamaoni le ia tau tinonga. Praise the Lord. E le aise tasi e tonu ma saa o rungo lau si le whanga. E teimi mātou te whale tonu. E foi teimi mātou te se ai masasi. Yes, Lord. E whaftai tele lo mātou tu e lo wamna I ino I mātou. Awala mātou ngā runga whai tusa malo whingalo. Tālo whamanuia ina yo mātou mātua mātutua. Whamanuia I au na tofi le rie. Whamanuia fo I le rie I so mātou watunu o Samoa I le nei tū lao le aso. Whamanuia ta mao le tunu marfon tanga lo whaanga solo. Iai le file muma le ngale leo oero mātou tua. A mātou tālo. Ngale leo o ono lo whai mai lunga nei po kalame le rie ono lo whaasua ino lau. Iai o manuia. Amuia nei fale, amuia la ona marfatua le rie. Ono o Yesua mātou wole ma wala awa tuai. Amen. Amen. Ya. Shalom. Asa tua.
aso ae sao aso le atua e tu mau pe ala utatalo ya e fa amagalo lo utagata leaga lo utagata faalata la utau tinoga ia fa solo fa le oa ale lalo lagi male sa olo toga lo ulea mana oga liu liu alo maya fofoga alo fa pese ile mana pese ile mana le
Vaa O Le Faaolataga. O te tulai, o te alu. Ele toe fefe ile pogisa. Vaa O malosi ilo na mana. Vaa ofu ile aminyo tonu. Male talita o le faatuatua. O le pelu, o le upumoni. O te tauai, ia souma. Taule taua lelei, mo le alii. Ia tatou tumaua, le faavaivai. Ele fefe lobu, loto i le fili. Ua ia Iesu, le manu malo. Taule taua lelei, mo le alii. Ia tatou tumaua, le solomuli. Ele fefe lobu, loto i le fili. Ua ia Iesu, le manu malo. Hey, ha! Hi, ha! Taule taua! Hi, ha! Mo le alii! E sau le fili, mana toga fiti. Ae o te tumau, pea i le alii. Ele mawhaiona, ia whaato i lalo. Le tagata ua tumu, i le agaga. Ia e tulai, usoma tua fafine. Aua le pau i le ala. Wala tama i le aso, o le manu malo. Ia tatou tau seia o i le gataga. Taule taua lelei, mo le alii. Ia tatou tumaua, le faavaivai. Ele fefe lobu, loto i le fili. Ua ia Iesu, le manu malo. Aua le faavaivai. Ia tatou whamalolosi. Ia tatalo ia souma. Ia whetau i le upu paia. O ina e maua i le malosi. E whato i lalo ai le fili. Ia e savali i le malama. Aua le toe fo'i i le pogisa. O le ala, lea i le ola. O le ala, lea i le manu malo. Taule taua lelei, hey, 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 mo le alii. Ia tatou tumaua, le faavaivai. Ele fefe lobu, loto i le fili.
manu